Karbianglong district along ta Amrit Brikshya Andolon asai misen pen ke pachun pon pamit hekjia phanpura Western Range Dokmoka long Karbianglong district commissioner Sangpi Nirola Phangchopi nangka humri si Amrit Brikshya Andolon amai padopon si thengpia klimso ke e tekang Kidamdang pai ni pai kreket homarni Western Range Dokmoka angkang Dokmoka Siltharampur Nurak Anglong Foreland atowar arayalong Karbianglong District Commissioner Sangpi Nirola Phangchopi hinpen Amrit Brikshya Andolon ajame kidengpon padopon si thengpia klimso keepon Bangso hot yem lun singteron kachitong dunalong ACF Rajan Rong pi pen kedanglok pinangan forest asai khiatum la pen pinangan manping kedo abang po bang phiatum chitong dun Central Government State Government Karbianglong Autonomous Council pen District Administration atum akimangpon Amrit Brikshya Andolon mate thengpia klim ke enang jiaputhak DC Sangpi Nirola Phangchopi hinpen klarda kalam the thanpon lapen thengpia rong ke e akinang sot lapen ali ke longalam the pinangan klarda kalam the thanpon lo lapen bangso mailong pachiton dun si har ghar tiranga mate dead peak ke jokwanani adontina hum tin setame India dead pi alama kachitar dun repji aputhak setame em lun singterona hinpen lamthe thanpon si det pialama sitami pinang an ron ponlo ing charong pig arni lo elitum kado gobe ladak mahamaya arat la akorti lapen injira tum lapen elitum kaching honnai Karbianglong Autonomous Council ayem ake hai lunsing teron alangli elitum along dolo lapen alangli elitum phan eja pon si pinila thingpia rong ke e mate Amrit Brikshya Andolon Government of Assam lapen Government of India akimang je elitum pirthia thak oxygen kombom lo la si thingpi thengprang ke e pen si elitum oxygen ke babat je phan lapen elitum ok pran ki meje phan si la so ang denga bangke Government of Assam lapen Government of India lapen dak Karbianglong Autonomous Council lapen ladak District Administration ahin pen tame dengpon lo Dongmukak pen semsing ingti Karbianglong live